Sí. Ya. Está grabando. Grading. Estuvo buenísimo. No, qué diferencia con esta cámara. Es otro pedo. Espera, no muevas la cara. Ah, bueno, esto es gourmet. No, es que ya sí sabemos qué show. Fíjate que no es tarde. Yo le traigo más. Chico, yo te lo traigo para que Bistecca con tocino. Hoy desayuné ahí en el Don Cuco. Cada cosa así la uva y que Ay, prueba la diferencia. Yo iba a muchos que eran se me viajaba y
el vapor protegido. Fogatita, cafecito. Y el Sí. está chingón el tripié, güey. ¡Ah, huevo! Graba mi Pepa Moja. Sacando los demonios. Acción. Luego, dar.
Parece un biscuit. Au. Corta. Como burrita de horno. De la reina de tocino, güey. Vámonos. Y ahora espérate. Abejorro. Ya salió en el video. Sí. Sí, mi segundo de fama, mi segundo de fama. Va para adentro. Pretty good. Crunchy. ¿Quieren probar? Yes. ¿Tú sí? Ay, bueno. Y dices, Dios mío, man.